صلي سنة الحاجة إماما لله تعالى. الله أكبر. صلاة الله من شاء الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. اهدنا الصراط المستقيم. الله وملائكته ورسله قالوا سمعنا وأطعنا ولا تؤاخذنا إن نسينا ربنا ولا تحملنا. الله أكبر. سمع الله لمن حمده. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم يا مؤنس كل وحي ويا صاحب كل فرد ويا قريبا غير بعيد ويا شاهدا غير غائب ويا غالبا غير مغلوب نسألك باسمك بسم الله الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي لا تأخذه سنة ولا نوم. نسألك باسمك بسم الله الرحمن الرحيم الحي القيوم الذي عنت له الوجوه وخشعت له الأصوات ووجلت منه القلوب أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأن تجعل لنا ولإخواننا المسلمين والمسلمات من أمورنا وأمورهم فرجا ومخرجا وتقضي حاجاتنا وحاجاتهم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين ذرية
والله أعلم بما وضعت وليس الذكر كالأنثى وإني سميتها مريم فتقبلها ربها بقبول حسن وأنبتها نباتا حسنا وكفلها زكريا كلما دخل عليها زكريا المحراب وجد عندها رزقا قال يا مريم أنى لك هذا قالت هو من عند الله إن الله يرزق من يشاء بغير حساب صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. سميتك بلال أسد الله ابن رزقي أمير الدين الأمين. بسم الله الرحمن الرحيم. سميتك رينك فطرة هندرا ابن هندرا. بسم الله الرحمن الرحيم. سميتك غيثا خالد Saputra ibn Muhammad Haris Wira Saputra. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituka Hafiz Ataya Rafasha ibn Muhammad Alfiyan. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituki Nawra Sila binta Safwan. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituki Sajia Kalesa Al-Amin binta Murteja Mutahari Al-Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituka Muhammad Tahfi Firdaus ibn Sakrudi. Bismillahirrahmanirrahim. Samaituki Najwa Ainaya Nur Salsabila binta Tajuddin Nur. Amin ya Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wal alamin wassalatu wassalamu ala sayyidil anbiya wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma barik lana fi azwajina wa dhurriyyatina wa la tadurrhum wa waffiqna wa iyyahum li ta'atika wa rizqna birrahum. Allahumma ahyina iman wa tawaffana ma'al iman wa ahshurna bis-zumrati ahli al-iman wa rahmatika ya rahman ya rahman. Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi بفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صالح dan salihah.
Bismillah. Ya. Bismillah. Alhamdulillah Rabbil Alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyyina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Ini ada undangan peringatan Isra Mi'raj Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, acara tempat ruang induk Masjid Nahdlatus Salam hari Rabu malam Kamis 5 ke 6 April atau 8 Rajab, habis sholat Isya. Penceramah Kiai Haji Saifuddin Juhri. Habis sholat Isya malam Kamis 5 ke 6 April 8 Rajab di Masjid Nahdlatus Salam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala, wa qad inkashafa lin-nadhirina bi nuril yaqin anna al-insana yunza'u minhu 'arqun ila syaitanil la'in. Sungguh telah jelas bagi orang yang kasyaf, yang memandang dengan nur keyakinan, manusia ini sebenarnya ada hubungan dengan yang namanya iblis dan syaitan. Famanistabazat hunarul ghadab faqad qawiyat fihi qarabatus syaitan. Apabila kita membiarkan akan nyala api kemarahan, maka bertambah kuatlah hubungan kekeluargaan manusia dengan syaitan. Karena marah itu dari api dan syaitan itu dari api. Apabila marah dan dibiarkan marah itu, maka bertambah-tambah kuatlah hubungan kekeluargaan manusia dengan syaitan. Haitsu qala, seperti sekira-kira firman Allah Ta'ala, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tinin. Menjadikan engkau akan daku, kata iblis, dari api, sedangkan Nabi Adam kau jadikan daripada tanah. Oleh karena itu aku kada mau sujud kepada Nabi Adam. Fa inna sya'na tin as-sukun wal waqar. Bahwasanya keadaan yang namanya tanah itu adalah asalnya, sifat dan tabiatnya sukun dan waqar, diam dan tenang.
Wa sya'nan nari at-taladdi wal isti'aru, dan keadaan api, hakikat dan tabiatnya itu api bergerak-gerak dan bernyala-nyala. Wal harakatu wal ittirabu, sama, bergerak-gerak dan bergoncang-goncang. Jadi orang yang bisa menahani marah itu orang yang melepas hubungannya dia dengan setan. Orang yang tidak bisa menahan marah itu menambah-nambah kekuatan hubungannya lawan setan. Marah itu didasari oleh sebuah keinginan inya nang dipalampangi. Parasa inya, kahandak inya itu dipalampangi. Panaslah hatinya. Sifat sombong yaitu pangarasan dan suka mengarasi, itu meniup-niup panas tadi. Sifat sombong inya harus diturut, inya harus diasi. Akhirnya kahandak inya nang tadi dipelampangi dikarasinya. Inya mengarasi itu seperti meniup-niup lawan nyalanya api. Maka bertambahlah panas hatinya. Akhirnya marah itu mengontrol dan menguasai otak dan pikirannya. Seperti orang yang istilahnya punya penyakit itu kadakawa mengontrol diri. Otak ini dikontrol oleh keinginan, oleh kehendak. Kalau bahasa kasar, satu yang mengontrol, misal mengontrol, itu orang was-was. Itu dikontrol otaknya ini oleh was-was. Padahal fakta itu sudah menyatakan bebasuh behera itu kasab soh. Padahal ini fakta sudah. Kada harus pakai ceramin, kada harus mencium tangan. Bebasuh behera tangan kiri, kalau pang dicium dulu tangan tuh hanya riakin bersih, kada perlu. Kalau pang menukar ceramin dulu nih, bawa ke WC, jadi dijingok mintuna, kada perlu. Yang penting kasar. Nah, cuma was-was bila masuk ini nang mengontrol otaknya, hingga inya kada kawa kesian beapa-apa. Walaupun fakta tadi sudah menyatakan soh, cuma dikuasai oleh was-was itu. Itu seperti itu. Dua, kata orang sekarang penyakit autis. Nah itu jarurang ini. Jadi kada kawainya mengontrol otak dirinya. Nah, marah lebih daripada itu. Orang ini kada kawa apa-apa lagi. Akhirnya kelakuannya itu kada terkontrol. Habok, cangkir ditendang, piring dihampas, tawing ditampar. Ini kada ada kontrol. Selain
sebuah pelampiasan marah yang ada di dalam diri yang kada kawa dikontrol-kontrol lagi. Seperti was-was tadi, kada kawa kontrol diri lagi. Harusnya dengan kasat selesai, cumanya kada kawa meihakan, selalu merasa kada berasih. Ini ngarannya penguasaan was-was ke otak di dalam kepala, dikuasainya. Orang autis tuh gagah, kemana-mana kontrol otaknya tuh dihantui oleh kontrol otak yang ada di dalam dirinya. Nah, kayak itu marah. Lebih dari itu, asal mulanya kahandak dipelampangi. Inya ini bersifat sombong. Lalu yang dakui nampar tawing itu kada terkontrol. Itu sebenarnya sepertinya kada hendak, tapi itu yang terjadi. Dakui tamparnya tawing, dakui tinjaknya tipi. Buktinya tuntung menyesal. Habis sudah, tipi hancur, kulkas terbalik. Iya, tapi karena kada kawa ngontrol. Nah, ini marah. Beda dengan menghukum. Beda. Anak yang 7 tahun kada sembahyang boleh dipukul, bukan marah. Ini hukuman. Dan otak masih mengontrol lawan kerjaan kita itu. Takut memukulnya dengan ilmu. Memukulnya dikuasai oleh otak normal. Kadang lawan parang pun menimpas. Ini ngontrol. Lawan kayu mungkin lawan pekat, tapi kadang melukai. Kan terkontrol nih otak. Pukul muridnya, kada sembahyang, hukuman. Berakhir bilainya mau ja sembahyang, ampihan dah bawa pukulan. Artinya inya mengontrol akan dirinya. Ada marah yang mengontrol dirinya hingga kada kawa bekutik lagi, kada kawa beindah lagi. Nah, ini sifat marah. Seperti api yang menggulugur nyarak, kada begaduh lagi, mahantam rumah nang di kanan, mahantam rumah nang di kiri. Nah, marah ini masuk ke tangan dikontrolnya, masuk ke batis dikontrolnya, masuk ke muntung dikontrolnya, melewat otak penguasaannya. Akhirnya tangan menampar, batis meninjak, muntung. Habis kalau kau diapa-apai lagi. Maka bila sudah nyarak-nyaraknya marah itu menyala, maka ujar Nabi, jalan pertama bawa beuduk. Menyemprot lawan api marah ini. Bila kada jua bawa mandi. Bila kada jua bawa sembahyang. Agar kita bisa mengontrol diri. Karena Allahu Akbar kan bapak kontrol takbir, baca Fatihah berkontrol, rukuk berkontrol, i'tidal berkontrol, sujud berkontrol. Marah itu bikin kada terkontrol. Nah, ini bahayanya marah. Cuma sumbernya kita nih berkehendak batu dipelampangi. Sifat sombong ada di hati. Ini nang meniup. Kalau orang mempelampangi, lalu benyarak emosi. Bila sudah nyarak benar, lalu yang terjadi ya anak membunuh kuitan membunuh anak. Ini udah dikuasainya oleh marah. Jelas, paham? Nah, itu beda tadi lawan hukuman. Anak umur 7 tahun bila ada sembahyang kita pukul. Kedada istilah jangan sangiti anak nyawa, jangan marahi anak nyawa dengan apa dipukul. Bukan marah, itu bukan marah, itu hukuman. Kita ngontrol dengan suara kita, dengan tangan kita kontrol. Kehendak yang ada di dalam awak kita, yang kehendak itu masih berhubungan dengan agama, nyambung lagi.
Ada marah ini menghapus kehendak agama itu. Ada begaduh lagi, kuitan cocoknya, ading bunuhnya. Kenapa? Hilang kontrol. Nah itu bedanya hukuman lawan bedanya marah. Anak nggawi dosa pukul, tapi jangan melukai. Kalau memukul lawan misalnya parudan berdarah, orang menghukum pasti ngontrol lawan cara dia menghukum. Ngontrol. Jadi mensawat lah menjuhung bini mulai jurang. Ditakuni kenapa jadi menjuhung? Menjarai jar. Menjarain apa tuh mati? Kededebak menjarai. Nah, itu marah. Itu ngarannya ya marah. Nah, jadi marah tadi dulu timbul dari kehendak nang dipelampangi. Ini bisi kehendak harus diturut inya. Ini bisi kehendak harus dikabulakan ujar inya. Tupang dulu, sifat itu ada di hatinya yang dinamakan sombong. Nya harus diturut, nya harus diasih. Ya bisa aja karena inya orang sugih, bisa aja karena inya kakak tuha, bisa karena inya kuitan, bisa karena inya bos, dan macam-macam sebab itu takabur. Cuma timbul di dalam hati inya harus dihormati, diasih, dikabulakan kehendak. Nah, ada saatnya kehendaknya kada kabul, ya kan? Ada tuh saatnya. Lalu aja karena sombong, tutup ya panas menyala timbul terus. Nah, amun inya terus mengarasi lawan kehendaknya, ini nang dinamakan meniup nih. Api panas tadi ditiup, harus jadi, harus arasi terus. Uranglah disalahkannya, uranglah dianggapnya kada paasian lawan inya, uranglah dianggapnya ketulahan. Pokoknya inya harus kehendaknya diasih. Ya akhirnya bila sudah panas tadi naik, hinggap di utak, habis penjajahan dah sudah. Iya nang lalu tangan kada terkontrol lagi, batis kada terkontrol lagi, hamuk. Nah oleh karena itu belajar menghargai orang, belajar menghargai kehendak dan pendapat orang, supaya jangan sifat sombong dan marah itu ada timbul di hati kita. Mun orang hendak cocok kerja lawan agama, biar entah pelampang lawan seorang, hargai aja, kada apa-apa juga, asal bujur di agama aja lah. Kada salah juga. Sekaligus menanamkan sifat jangan marah. Nah marah tadi itu. Nah sekarang apabila sudah marah, timbul yang dari marah tadi al-hiqdu, dendam, pemusuhan, wal hasadu, dan bila orang itu nyaman, inya asa dikeruput dinosaurus, kada terima. Bila orang nang dimarahinya itu dapat kenyamanan, inya kada terima. Kada terima tuh. Pasti hasad, pasti kada terima. Aku sangit lawan seseorang, sekalinya kau lihat seseorang tadi sugih, bekajut, umangaran aku, kada terima tuh bang. Kudoakan lagi mudah nas mati.
nya hasad, nya hiri, nya kada terima. Wabihima, dan bila sudah dari godok tadi timbul dendam dan hasad, sampai ke situ sudah terlalu jauh, sudah penyakit timbul nih, ya kan, jauh ke situ sudah halaka man halaka, itu nang jadi binasa orang yang telah binasa, wa fasada man fasada, jadi rusak dan hancur orang yang hancur. Bila sampai ke dendam lawan hasad, berarti banget dah marahnya tuh. Ini ngarannya penyakit negara kasih, sudah luas, sudah menyebar. Dan tempat mengalirnya dendam dan hasad mudghatun, yaitu wadahnya segumpal daging. Yang dimaksud hati, yang dimaksud kahandak. Handak nang dipelampangi, lalu kasinggung, lalu marah. Jadi sumber timbulnya dendam dan hasad dari marah. Marah itu timbul dari hati, maksudnya dari kehendak. Di kehendak situ. Jadi kalau hendak menghilangkan dendam lawan hasad, hilangkan marah. Kalau hendak hilang marah, baiki kehendak. Supaya kehendak tadi baik, giring haja nang baik ranai, kada behual, kada bepepanasan. Idza saluhat saluha ma'aha sairul jasad. Bila kawa kehendak tadi bagus, bagus saya semenyaan jadinya. Bilanya sudah ada bagus, apalagi kada terkontrol lagi kehendak tuh, karena panas marah yang menguasai kehendak, hingga kehendak nih la haula wala quwata bujur. Nah akhirnya jasad ini tangan menampar, kaki meninjak, muntung meigut, mata menceleng, habis tuh sebukuan awak jadi jahat. Tapi bila kehendak tadi kawa dikontrol, kawa diatur, insya Allah saluha sairul jasad. Awak jadi bagus, tangan kada nakal, batis kada nakal. Iyalah. Pada saat berhadapan dengan manusia, belainan pendapat timbul marah. Apalagi lawan Tuhan. Tabiat kurang ini sudah kada hakun dipelampangi. Maka Tuhan wayah-wayah, inya hendak ada wayahnya Tuhan kada mengabulakan. Nah ini naik emosinya nih. Sampai fakta kadang-kadang kan Tuhan suruhnya turun. Ayo, saking kada terkontrolnya lagi ke otak. Tuhan turun. Kelahi kita. Nah, ini otak orang yang sudah dikuasai marah. Kada-kada teratur lagi. Jadi idza fasada sairul jasad. Bila sudah hati tadi rigat, kotor, dikuasai oleh marah, maka rusaklah seluruh batang tubuh. Wa idza kana wal hasad wal ghadab mimma yasuqu al-'abda ila mawatin al-'atab fama ahwajahu ila ma'rifati ma'atibihi wa masawi'ihi. Nah manakala dendam dan hasad yang terlahir daripada marah itu yang menghirit akan seorang hamba ke tempat-tempat yang binasa, maka menghajatkan sekali kita ini mengenal
akan tempat-tempat dan kebinasaan itu. Liyahzara dzalika wa yattaqiyahu, supaya meninggalkan lawan dendam, hasad dan marah tadi, dan menjaga jangan timbul lagi. Karena bila bertiga ini masuk ke dalam hati, penyakit hancur sudah hati, garing hati. Nah, maka ini penyakit harus diberantas, karena ini nang mahiret kepada kebinasaan. Maka berhajat benar kita parlo mau obati nang tiga munnya masih ada, dan bila sudah hilang menjaga jangan sampai masuk lagi. Wa yunqahu 'anil qalbi in kana wa yanfiyahu wa yu'alijahu in rasakha fi qalbihi wa yudawiyahu. Dan dihilangkanlah itu nang tiga tadi dari hati jikalau masih ada, dan diobati dengan bersungguh-sungguh jika sudah berikit tiga macam penyakit tadi di dalam hati, dan jangan putus asa untuk mengobatinya. Fa inna man la ya'rifu syarra yaqa'u fihi, karena orang yang kada tahu nang salah bisa terganggu. Wa man arafahu, kalau sekedar tahu itu salah, fal ma'rifatu la takfihi, maka tahu belum bisa memastikan orang itu kawa menghindar. Tahu aja korupsi itu haram, tapi belum tentu orang itu kawa meninggalkan dan menghindar dari korupsi. Malam ya'rif at-tariq alladhi bihi yadfa'u syarra wa yaqsiyahu, selama ia belum tahu jalannya untuk meninggalkan. Kalau itu kejahatan, syukur sudah tahu. Cuma supaya jangan tegawi ke situ, perlu ilmu pulang, perlu pulang kajian supaya jangan ke situ. Kalau tahu itu sudah salah, semenyaan orang tahu, mun tahu aja belum kawa menghindar, harus jalannya pulang kayak apa supaya jangan teparak lawan yang salah tadi. Wa nahnu nadhkuru dhammal ghadab wa afatil hiqdi wal hisad fi hasad fi hadzal kitab. Wa yajma'uha bayanu dhammil ghadab. Kami akan menyebut di kitab ini, ujar Imam Ghazali, bahwa marah itu dicela dan bahaya-bahaya yang timbul dari dendam dan hasad, dan dikumpulkan keterangannya di dalam satu pasal penjelasan tentang marah itu kada dibenarkan. Summa bayanu haqiqatul ghadab. Kemudian di kitab ini juga dijelaskan marah itu apa sih? Nah itu, marah itu apa? Summa bayanu annal ghadab hal yumkinu izalatu asli birriyadhah amla. Kemudian di kitab ini menjelaskan marah itu mun sudah ada kawakah dihilangkan atau kada kawa lalu. Summa bayanul asbab al-muhayyijah lil ghadab. Kemudian menjelaskan penyebab-penyebab timbul nyaraknya api marah itu. Summa bayanu ilajil ghadab ba'da haijanihi. Kemudian penjelasan tentang mengobati marah setelah besar dan bergerak-geraknya. Summa bayanu fadilati kadmil ghaib. Kemudian kitab ini menjelaskan fadilat menahan marah. Summa bayanu fadilatil hilim. Kemudian menjelaskan kelebihan menahan emosi, malah berbuat baik lawan orang. Summa bayanul qadar alladhi yajuzul intisar wa tashabbi bihi minal kalam. Kemudian ini kitab menjelaskan juga berapa qadar
berapa ukuran atau apa seharusnya batasan ketika kita membela diri, kalam yang kita ucapkan itu batasnya ikas mana? Nah, itu. Ya kan kalau panglawan terus kada mengurang kada menerima berani ya lagi kena nambahi emosi. Cuma boleh membela diri tapi ada batasannya. Nyawa maling kada dah. Karasi orang dua berani lagi makanya apa? Cegar betimpas. Tuh kena penjelasannya. Summa al-qawlu fi ma'na al-hiqdi wa nataijihi. Kemudian pembahasannya ialah sambungannya penjelasan dendam dan yang timbul dari dendam. Wa fadilatul afwi warrifqa wa fadilatil afwi warrifqi. Dan penjelasan tentang keunggulan memaafkan dan balamah lembut. Tsummal qaul fi dhammil hasad. Kemudian menjelaskan lagi hasad. Wa fi haqiqatihi wa asbabihi wa mu'alajatihi wa ghayatil wajib fi izalatih. Dan menerangkan arti hasad itu apa dan sebab-sebab hasad itu apa. Bagaimana cara mengobati hasad dan puncak akhir dari yang wajib dari menghilangkan hasad itu ikas mana supaya tahu. Jadi nang labihnya tuh sunat aja lagi nang batas wajib cocok kejala Imam Ghazali di atas doktor jagau dalam masalah hati. Jadi kalau orang tuh baca Ihya semua masalah terjawab. Kada usah bercurat-curatan lagi. Curhat ya. Wa summa bayanus sabab fi kasratil hasad. Kemudian menjelaskan kenapa yuk banyak banar bahirian bainal amsal bila sejenis wal aqran nang taparak wal ukhuwah bila beding sanakan. Kenapa tuh hasad lebih banyak? Karena dijelaskan siden wabanil am wal aqarib. Nah, lawan sepupu, lawan kemanakan itu taparak anu hasad timbul tuh talakas daripada lawan jiran sabalah. Wa ta'aqudihi wa qillatihi bi ghairihim wa dha'fih. Kalau di lain lawan orang kada patuh kada tapi hasad. Summa bayanud dawa alladhi bihi yanfi maradal hasad anil qalbi. Kemudian menjelaskan obat untuk menghilangkan penyakit hasad dari hati. Summa bayanul qadar al wajib fi nafyil hasad anil qalbi. Kemudian menjelaskan kadar yang wajib daripada menghilangkan hasad. Masya Allah. Nah ini penjelasan pertama, bayanu dhammil ghadab. Kata-kata yang akan datang bahwasanya menjelaskan marah itu kada diketujui Tuhan. Memang kita gini kada tuju, apa kita kada kuasa lagi jadi budak kita. Tangan tertampar orang bilang kada sadar, batis tertinjak orang kada sadar, lemari ditinjak, TV dihampas, itu kada ada kontrol. Kita gini kada sadar dengan itu dan kita kada katuju, kada sadar tuh, kada katuju. Buktinya Mbak Tuntung nangis. Iya, karena kada mahandaki sebenarnya itu cuma penguasaan marah kepada utak yang kemudian marah tadi masuk ke dalam tangan-tangan mahamuk, masuk ke dalam batis-batis mahamuk, bahkan kadang-kadang tangan menimpas, tangan menampar, batis menjuhung dan lain sebagainya. Kita kada hendak, apalagi Allah pulang dasar kada katuju lawan orang nang marah. قال الله تعالى إذ جعل الذين كفروا في قلوبهم الحمية حمية الجاهلية فأنزل الله سكينته على رسوله وعلى المؤمنين وألزمهم كلمة التقوى وكانوا أحق بها وأهلها وكان الله بكل شيء عليما. Allah menjadikan orang-orang kafir di dalam hati mereka itu sombong. Kesombongan yang dilakukan oleh orang jahiliyah. Nah, jadi siapa sombong?
siapa nang pina pangarasan, siapa nang kehendaknya harus diturut, apa nang terlahir? Penyangitan. Nah, itu aja, penyangitan. Fa'anzalallahu sakinatahu ala rasulihi wa ala al-mu'minin. Allah lawan orang beriman menurunkan ketenangan dan kedamaian. Kayak apakah orang ranai aja, tenang aja, damai. Artinya inya belajar memahami kehendak yang terjadi. Inya kada mengarasi kehendak inya. Bang hujan ada nih hikmatnya jadinya. Bang panas ada nih hikmat. Ranai ada nih hujan pula. Itu udah pina benyala sumbu sudah. Itu sumbu pina benyala. Benyala sudah sumbu. Nah, hujan pula. Mambilikah kawan berjanji jam 7 seperempat kada sing datangan. Ya. Iyalah, apa nang timbulnya kada kawa melihat nang baik, Bang. Utaknya ini kada kawa melihat nang baik, langsung timbul nang negatif, nang kada bagus. Pungol benar. Nah, mulai dah menyala tuh sumbu. Menyala sudah sumbu. Sumbu tuh menyala sudah. Pada jam 7. Jam 7 seperempat ada singcung ulang pungol. Nah, mulai dah. Dan inya merasa ada dihargai dengan ucapan itu. Sombong pang tadi di hati tadi. Lalu aja tuh bah datangnya kada betakun kada. Penyebabnya kada ditakuni, naik takut tempelengnya. Padahal jangan ditakuni dulu. Kenapa jadi terlambat buntung? Nya kada awal lagi ngontrol. Nya kada awal lagi. Udah sifat marah itu panas, memuasai utaknya, mengontrol hatinya. Jadi kehendaknya bukan kehendaknya lagi, kehendak emosi itu, Bang, sudah. Emosi itu nang timbul, itu nang mengontrol. Apa emosi? Menampar, meninjak, menjuhung, membunuh. Itu jelas-jelas. Kada ngomong, kada betakun. Nah itu. Ada orang beriman mencari nang positif. Sako kawan mundanita guring sakone. Nyaman, tenang juga ya Allah. Tunggalan hidup baasi itu di hati maksudnya tak. Oh sako macet jalan nek. Nah, ini otak positif. Atau inya diingat. Sejualah nganan positif aja berpikir deh. Karena pikiran positif itu aplikasi menjaga akan hati. Tapi kalau nang masuk pikiran negatif itu virus nang mengolah hati kamu. Bukan kawan nang terlambat tadi nang menyakiti kita. Virus di hati kita itu nang menyakiti kita. Kawan tuh kada menyakiti kita. Kada. Listrik tuh kada melambatakan loading. Nah melambatakan loading. Ruspi. Virus itu. Kenapa listrik yang disalahkan? Cuma kebetulan kadang-kadang listrik turun naik. Disanyiti listrik. Kadang-kadang ini pang kawan nih pang ya kada tepat janji. Bukan kada tepat janji. Nyawa bisi virus. Di utak hingga negatif nang dipikir. Akhirnya kawan terlambat nyawa ke negatif berpikirnya. Dasar mulu orang nih bangsa lalu aja. Nah, nyawa tuh nang berpikir negatif tuh nang molah hati nyawa hancur. Pasada man pasada. Halaka man halaka. ذم الكفار بما تظاهر من الحمية الصادرة عن الغضب بالباطل. Allah mencela orang kafir dengan sifat yang mereka zahirkan, yaitu kesombongan yang harus diturut apa jar mereka, harus diasih apa jar mereka, yang timbul daripada marah dengan sesuatu yang kada beralasan. Ya jelas marah itu kada ada alasannya, kada ada. Bang tempeleng orang pang, Jakarta uni dulu. Ya Allah.
Wa madahal mu'minin mimma anzalallahu alaihim minas sakinah. Adapun orang beriman dipuji Allah. Nah, kenapa? Karena hati mereka positif, hati mereka tenang, damai. Wa rawa Abu Hurairah anna rajulan qala ya Rasulullah amara ya'muru murni bi amalin wa aqlil. Ya Rasulullah, jar laki-laki ulun minta amalan lawan pian kema jangan banyak. Mulai bahari jua loco nih lah. Qala la taghdab, ujar Nabi ada amalan maka ada ongkos, jangan marah. Nabinya loco juga. Jangan menyangit ya Nabi. Bila nyakom nahan sangit itu amalan paling bagus. Suma ada alih faqal ya Rasulullah ulun ini betakun amalan nang harap. Kada aja Nabi jangan marah 3 kalinya betakun berarti nang bagus. Wa qala Ibnu Umar qultu li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Ibnu Umar berkata kepada Rasul, qul li qaulan wa aqlilhu la'alli aqiluhu. Padahi ulun cuma jangan banyak, ulun ini tapi peringatan. Dikit aja, Bapak la taghdab. Nyawa jangan penyangitan pintarai. Artinya nyawa jangan mengarasi kehendak nyawa, minto maksudnya. Jangan mengarasi kehendak. Fa'atu ilaih mirrataini kullu dzalik yurja' ilayya la taghdab. Kulangi disidin pertanyaan sampai 2-3 kali, jawabannya tetap la taghdab. Jangan menyangit ya Nabi. Mun sudah menyangit pikir kau kontrol diri lagi, bujuran enggak? Sama maaf tuh orang lah. Waktu dikuasain nafsu birahi, itu. Udah gampangan saat hendak memperkosa wanita, itu utaknya harusnya kada kau kontrol lagi, karena awal lagi ngontrol. Saat itu justru itu la yazni zani hina yazni wa huwa mu'min. Selama otak nang bagus ini kawan mengontrol diri karena kaum pengaruhinya, tapi bila sudah nafsu birahi nang masuk, marah nang masuk, ini bisa menghilangkan kontrol normal, rusak HP, hang jadinya. Kau lagi lalu ada istilah pangtuntung bajinah manyasar. Artinya tuh kada dikehendaki normal, kada cuma dikuasai, ngarannya birahi. Bahasa kita kampung ngaran nafsu birahi itu kajong banar. Itu aja. Itu pengontrolan, penguasaan ke utak. Utak kada kawa apa-apa lagi. Annahu sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nah, Abdullah ibn Amrin pernah bertanya kepada Rasul, "Madza yunqiduni min ghadabillah?" Ya Rasulullah, apa yang menyelamatkan ulun dari marahnya Allah karena ulun takutan disangiti Tuhan. Nah, supaya ulun jangan disangiti Tuhan, apa yuk amalan? Qala la taghdab. Nyawa aja jangan penyangitan ya sidin. Nyawa kada disangiti Tuhan pang mun nyawa kada penyangitan. Wa qala Ibnu Mas'ud qala an-nabi sallallahu alaihi wasallam ta'udduna as-sura'ah fikum. Lalu Abdullah bin Mas'ud bertanya, Nabi berucap kisah dari Abdullah bin Mas'ud. Nabi jar Abdullah bin Mas'ud pernah berucap, apa yang kau definisikan dari pegulat hebat di antara kalian? Kulna alladzi la tasra'uhu rijal. Nang pegulat haratu orang ada kau mengalahkan ya Rasulullah. Qala laisa dzalik, kada ya Nabi. Walakin alladzi yamliku nafsahu indal ghadab. Pegulat nang hebat kawa menggulat nafsunya ketika marah. Nah, mintu aja sudah. Kawainya masih mengontrol kehendaknya normal. Itu nang pegulat harap, amun inya digulat oleh marah hingga kontrol kada ada lagi. Nah itu ngarannya kada pegulat, itu luput tapi saya. Wa qala Abu Hurairah qala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Hurairah berkata Nabi bersabda laisa syadid bisyura'ah. Pegulat itu bukanlah orang hebat. Innama syadid, orang yang hebat alladzi yamliku nafsahu 'indal yaitu orang yang kawa menguasai, mengontrol kehendaknya tetap hatan inya marah.
Marah ada tapi kontrol normal. Nah, nenek marah tetap tapi kontrol normal. Tangan kada bergerak, batis kada bergerak. Ini kontrol masih ada, namanya kontrol. Nah, qala Ibnu Umar qala Nabi man kaffa ghadaba satarallahu auratah. Barang siapa menahani marahnya kawa menormalkan otak dan kehendaknya, maka Tuhan tutupi kena auratnya di negeri akhirat. Wa qala Sulaiman bin Daud alaihi assalam ya bunayya iyyaka wa kathratal ghadab fa inna kathratal ghadab tastakhiffu fuadar rajulil halim. Wahai anakku, jangan penyangitan, ujar Nabi Daud, ya. Lawan apa? Anak siden Nabi Sulaiman, cucu Nabi Daud nih. Jadi cucu Nabi Daud, anak Nabi Sulaiman nang bepadah. Nah, nyawa jangan tapi banyak penyangitan. Menyangit tarus tunakai hilang sifat bijak dan sifat lelaki di dalam kehidupan. Karena dikontrol marah, jadi kelelakiannya hilang, kebijakannya hilang. Dia marah nak mengontrol, tangannya meninjak batu. Ada lagi dah. Wa an Ikrimah fi qawlihi ta'ala wa sayyidan wa hasura. Nabi apa nih? Yahya. Iya kan? Nabi Yahya. Nabi Yahya itu seseorang nabi yang dipinta oleh Nabi Zakaria alaihi salatu wassalam. Lalu ujarnya Tuhan bahwasanya engkau akan mengisi anak. Nah, seorang laki-laki namanya Yahya. Musaddiqan bi kalimatin minallah wa sayyidan wa hasuran wa nabiyyan minas salihin. Pertama Nabi Yahya itu kena jar Tuhan sayyid. Kedua hasuran, kada mau kawin. Wa nabiyyan minas salihin, jadi nabi. Nah, ujar Ikrimah firman Allah wa sayyidan wa hasura, tafsirnya as-sayyid alladzi la yaghlibuhul ghadab. Ngaran pemimpin itu kada dikuasai marah. Mudah-mudahan kita bisa lebih jelas dengan penjelasan Imam Al-Ghazali hingga kita paling kada kawa menghilangkan sifat marah, dan dengan berkat itu kita kada dimarahi oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Wallahu a'lam. Afdalu dzikri fa'lamu la illallah la ilaha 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 illallah la Sayyiduna Muhammad Rasulullah, la ilaha illallah. Sayyiduna Muhammad Rasulullah. Subhanallah wa bihamdihi, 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 subhanallah wa bihamdihi. Ya Allah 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 ya اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. اللهم صل حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. آمين يا الله. بسم الله الرحمن الرحيم.
alhamdulillah rabbil alamin. Allahumma salli ala ruhi sayyidina Muhammad bil arwah wa ala jasadi bil ajsad wa ala qabir bil qubur wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma awsil wa taqabbal wa ja'al wa hadi sawaban wa qarnal qur'an al-azim wa amilna wa fa'alna min khairat ya ajal majlis mubarak nuqati wa jalika wa nudihi ila hadratin nabiyina wa habibina wa syafi'ina maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sa'iril anbiya'i wal mursalin sallallahu wa sallam alaihi wa alihi majma'in wa ala ali kulli wa sahabati wal qarabah wat tabi'ina wat tabi'in lahum bi ihsan yawmin samila arwi jami'il awliya'i wa syuhada'i wa salihin wa masyayikhina wa mu'allimina wa walidina samila arwi jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimin wal muslimat khususan li arwi man tamana wa nabisabihim أوصل لمسهم بذلك من إليهم اللهم اجعل قبورهم روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبورهم فرة من فر النيران اللهم اغفر لنا ولهم وارحمنا وإياهم واجعل الجنة مسواهم ومأواهم اللهم اجعل قبورهم اللهم اجعل لهم بدالا من النار وبكاكا لهم من النار وسترا لهم من النار وعتقا لهم من النار وحجابا لهم من النار ونجاة لهم من النار ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين. برسول